Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na Vatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Dua na tubu levu ratou mai rawata tiko na tabana ni soko ena saravanua ena noda vanua. Kaya na minisita ni saravanua, Premila Kumar, ni ena yabaki sa oti rawata na tabana ni soko e Viti e 111.3 na milioni na dola. Oqo e sivia na veitubu vakayabaki e rawati tiko mai ena loma ni walu na yabaki sa oti. Tauri tale ga na itukutuku ni o Viti ena rawa ni taqara tale cake me 43.98 na milioni na dola ena loma ni 10 na yabaki mai oqo ena tabana ni soko. Era sa saga tiko na veikabani konitarakitaki ki na tabana ni gaunisala me ra laveta na nodra veiqaravi. Salamuria na ivakaro e solia na vunilewa ni tabana ni gaunisala o Jonathan Moore ena kena sa sega ni taleitaki sara ga vakalevu na ituvaki ni gaunisala. Laurai ena siga nikua na nodra sa ubi qakilo voli na veikabani eso. E sa vakaraitaka o Moore ni na kau laivi na konitaraki ke ra sega ni qarava na nodra itavi ena dina. Sa solia na gauna o Moore ki vei ira na veikabani me ra walia na luluqa ni gaunisala, vakabibi ena wasewase e loma kei na vualiku. Sa kaci na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ki vei ira na qasenivuli me ra na vakayagataka sara vakavinaka na veika e sa vakarautaka na matanitu ena nodra veiqaravi. Ena nona dolava tiko e vica na valeniqasenivuli vou e Nabukaluka District School, kaya o Bainimarama ni sa vinaka sara na isau ni qasenivuli ni vakatauvatani kei na veigauna sa oti. Kaya na iliuliu ni matanitu ni qo e tikina bibi tiko ka rai tiko kina na matanitu, ka tukuna ni sa gadrevi kina me ra solia na nodra dina na dauniveiqaravi. Tukuna o Bainimarama ni vinakata na matanitu na veivakatavulici e veiganiti kei na gauna eda sa bula kina me ra qaravi kina na noda gone. Ki na qito, sa waraka tiko na kalavo ni rakavi mai Varanise na Racing 92 na nona lesu yani ki na timi o Leone Nakarawa ni oti mai na qito ni vuravura. E a namaki me lewena na timi mai na gauna ratou druka kina vei Welesi na noda timi na Flying Fijians. Sega ni vakasalataka o Nakarawa na kalavo ni rakavi ena nona ituvatuva, ka ratou sa kauwai tiko kina vakalevu na timi. O Nakarawa e ikarua tiko ni second rower vinaka taudua ena vuravura ni qito rakavi, ka toka tale ga ena dua na iveta vinaka na ilavo e veisomitaki tiko kina. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dau taleitaka vakalevu rogo sere makawa ena Radio Fiji One ena kasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talevi au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Raitelawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.